ja paremmalta erältä Levaajalle. Kaljomäe, Kulinic. Ja uus out Levaaja kasuks. Ning pall nüüd langeb seal kastis Teeverile ja peale Kevere! Ingemar Teever viib Tallinna Levadia 25. minutil Tallinna Flora vastu juhtima. Pärast seda, kui Levadia suhteliselt ebaõnnestunud auto sisse viisi, aga veel ebaõnnestumalt mängis tolles olukorras peaga Flora kaitseliin. Pall langeb Ingemar Teeveri jala peale ning vasaku jala löök läheb läbi Stanislav Pedoki ja jõuab Flora väravasse. 25. minutil asub Tallinna Levadia kohtumist juhtima ning näeme olukorda uuesti. Jürgenson peaga ning kingib seal palli rättel, lükkab selle Teeverile ja Teeveri peale löök. Pedok tõrjub, astub posti, aga postis pall väravasse ja Levadia asub kohtumist Flora vastu juhtima ning nii on. Ingemar Teever sellel hooajal Tallinna Levadia kasuks lööb oma 4. värava Eesti meistriliigas ning kahtlemata väga magusa värava. Võõral väljakul Flora saab ka rääkida. Jürgenson läheb nüüd korraks väljaku kõrvale seal turgutust ja toibumist saama. Samal ajal aga Levadial siis nende esimene nurgalöök ning Artur Pikk laseb palli nurgalööki ja pall kukub Teeverile ja 2-0! Ja 2-0 ja 30. minut Ingemar Teever viib Levadia 2-0 juhtima ning kas selles olukorras võib nüüd Flora teha kergeid etteheiteid sellele või ütleme otsida põhjuseid, miks Teever nii vaba oli, sellepärast et oleks hetkel ühemängijalises vähemuses. Teever igatahes viib Levadia 0-2 juhtima, võtab sellest olukorrast endale ka kollase kaardi särgi äravõtmise pärast, mis on küll maailma jalgpalliajaloo kõige nõmedam reegel ning siin kohal üleskutse kõigile jalgpallikohtunikele lihtsalt eirata seda reeglit, sest see on loll reegel ja seda ei pea täitma. Sellepärast, et see on täiesti tarbetu reegel, aga kahjuks või ütleme, ei mõista kohtunike hukka, kui nad seda reeglit järgivad, aga samas kutsun kõike kohtunike ütleva üles seda reeglit mitte järgima, sest see on täiesti tarbetu ja mõtetu reegel. Teeveril selle eest jalgpallureid karistada, et nad näitavad oma emotsioone väljakul pärast seda, kui nad on midagi head korda saatnud, on ülim lollus. Aga Levadia juhib 2-0, Ingemar Teeveri 2 väravat 25. ja Pikk sööt ette Alliku, abiks on tal Mööl rünnakul, Luigend, senderdus kaisti, seal on Floral ülekaal ja lööberal hõverema tagasi ja Nikolai Mašičev toob põnevuse mängu tagasi. 44. minutil mänguseis 1-2 ning täna näeme vist taas kord seda mängu, kus Flora ja Levadia löövad oma vahel palju väravaid. Esimese poole ja eelviimasel minutil FC Flora mängus tagasi, kui vasakult äärel Karl-Erik Luigendit senderdus lendab esmalt kahest Flora mängijast mööda, aga siis tagumises postis Nikolai Mašičev ennetab Levadia kaitsjaid ja lükkab seal palli peaga väravasse. Andreas Raudseppa selja tagant tuleb Mašičev kenasti välja ning Luigendil korralik senderdus Morozova ei ulatu sellele korralikult ning tagapostis Mašičev pall väravasse ja Flora lööb ühe värava tagasi. Mänguseis on 1-2. Mäng on küll ja veel ning Tallinna derbi ka 73. korral, kui me seda näeme, ei väsi üllatamast. Senderduse, mis läheb seal nüüd kahest Levadia mehest läbi, aga kolmandast enam mitte. Ja nüüd oles olukorras Mašičev teeb vea ja sellest olukorrast tõuseb ka kaart. Ja punane kaart tõuseb tollest olukorrast 54. minutil. Näevad kohtunikud, et Nikolai Mašičev tuleb väljakult ära saata. Ütleme niimoodi, vaatame olukorda. Ja mis seal salata, otsus on igati õige. Sellepärast, et sellise jõuga, millega Mašičev tolles olukorras Albert Aarile sisse jõudis, võib ka jalaluid purustada. Õnneks on väga palju meelelahutuslik mäng Flora ja Levadia vahel. Lõpeb Tallinna Levadia 2-1 võiduga. Ingemar Teeveri väravad 25. ja 30. minutil oli piisavad Tallinna Levadia jaoks, et alistada FC Flora sellel hooajal Eesti meistriliigas 3. korda. Ülioluline võit FC Flora üle ja juhtuski niimoodi, et 4 omavahelisest mängust Levadial 3 võitu ja 1 viik. Võta lühidalt mäng kokku, isiklikult kindlasti väga korda läinud mäng, aga ka võistkonnale. Jah, et meil oli selline nagu vastu seine, et kaadata täna ei tohtinud ja eks me selle mõttega tulimegi.
alguseks väga kenasti, aga noh, poole lõpus ei tohi lasta seda ära, et nüüd teine poolega isegi kümnekesi Flora suhtes meile ohtlik olla. Isiklikult oli see kaljumäng ja enne kaljumängu sillamäng, et väga tihe graafik, et iga kolme päeva tänut on mäng, et jalgades, et ei teinud kõige mõned mängu kaus olla, aga olin õigele lõiges kohas ja eks seda muud oodataksegi ja siis suutsin need nii-öelda kaks otsustavat ära lüüa ja õnneks täna sellest piises. No. Nüüd hooaja lõppu poole vaadates graafik, mängugraafik peaks natuke teid soosima, teil on tugevamate vastastega ära mängitud, samas Floral on üks mäng varuks, mäng on Narva Transiga, kuidas sa arvad, kas me näeme nüüd päris hooaja lõpuni sellist tihedat andmist, et teil on olnud ka nende nii-öelda eeldatavalt nõrgematega rohkem probleeme kui Floral sel aastal? Jah, et meil see Maarjama väljakam juba natuke nagu väike, siis seal tegi meil vaest nende nõrgematega nii-öelda probleeme. Aga jah, meil on need tulevad mängud on natuke kergemad, aga midagi ei tohi võtta nagu, et ise ennast mõistetavalt, et me nüüd suudame, et me peame ikka keskenduma, et need mängud kõik ära võita. Et täie tõsisusega, et ma arvan jah, et see läheb OE lõpule, meil see tihe rebimine edasi, et tänane mäng oli otsustada, oleks kaotanud, siis oleks kõik läbi olnud, aga nüüd suutsime ja nii-öelda veel on kõik lahtine. Aitäh, Ingmar! Kutsume siia ka FC Flora kapteni Karl Palatu. Karl, kindlasti emotsionaalselt väga keeruline kaotus teile, et Levadiat selle aastal ei õnnestunudki võita. Et mis arvad nüüd kõik see neli mängu kokku võtta ja tänane mäng, millest see tuleneb, et jäite kõikides mängudes siis kolmes mängus Levadial alla ja üks viik? No me ei saa oma vastu standard olukordadega üldse hakkama, et täna jälle oli kaks standard olukorda ja no, muidugi üle üldse mängisime esim poolega niivõrd alvasti, et et teine poolek tundus, et olime selles suhtes, et paremini mängus, aga see punane kaart tegi asja jälle raskemaks. Teil on mitu sellist rasket momenti olnud sel nädalal uudis, et siis treenerite tuua lahkumisest järgmisel aastal ja võimalikest muudatustest võistkonnas, kui palju see mängijaid mõjutab selliseks mänguks valmistumisel kui üldse? Ei, no iga me ju teadsime ette, et Martinil hakkab leping lõppema ja loomulikult meil on väga kahju, et ta ikkagi on olnud no, väga paljudele ikkagi, nagu ma olen aru saanud, ikkagi üks paremaid treenerid üldse, kes neil on olnud läbi aegida. Aga no ega see mängu, ega ta ei saa selles suhtes küll, sellepärast me halvemini ei mängi, et me teame, et Martin järgmine aasta enam treenerina meil ei ole, aga kahju muidugi. Viimased voorud on ees ja teil üks mäng varuks, kuigi teil on Levadia, kes hetkel võrdsed punkte, see mäng on Narva Transiga. Kuidas sa prognoosid, teil on võrreldes Levadiaga raskem, vähemalt näiliselt raskem graafik, peate veel Kaljuga kohtuma ja kuidas sa prognoosid, kas läheb nüüd päris viimase vooruni välja või millised võiksid olla need võtmemängud, kas see sama vahel jääd mäng Narvaga? Tundub, et kui nagu te ütlesite, et Levadial tundub on natuke kergem graafik, see tähendab seda, et võitmemäng on meie jaoks iga järgne mäng. Et vist kui me jääme võrdselt punktide peale, siis meil on vist võite rohkem, eks, kui neil. See on vist esimene asi, mis loeb. Et eks me püüame, võtame mäng mängult, et tegime elu jälle väga-väga raskeks. Aitäh, Karl! Soovin edu ja